Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа ахыбраҿы. Аԥыза-министр Беслан Барцыц аусурақәа реиҿкаашьеи рынагӡашьеи гәеиҭон. Сынтәа ахархәара азыруеит 50 миллион мааҭ. Иааидкылан, 2019 шықәса актәи азбжазы ахархәара ахьрыҭаху ахәышәтәырҭа иақәхарџьхоит 258 миллион мааҭ. Аԥыза-министр аусурақәа рцашьа ахә бзиан ишьеит. Аҭагылазаашьа абра ижәбоит шәхала, ауаа рацәа адгыланы аус бзианы имҩаԥысуеит. Ашықәс иарбоу алимит аԥарақәа зегьы азоужьуп ҳганахьала. Дара русгьы ишыжәбо ала ибзианы имҩасуеит, ицқьоуп. 50-ҩык инарзынаԥшуа, иазгәасҭар сҭахуп, зегьы Тҟәарчалаа роуп, абра аҭыԥантә инхо ауааԥсыра. Убыс дҵаны ираҳҭеит, излауа ала, уи специалистцәақәак џьарантә иааигозар акәымзар, агьыс аус зуаз зегьы аҭыԥантә инхо ауаажәлар адкыланы, абас 60-ҩык рҟынӡа иахьа аус азыруан, русушьа бзиоуп. Сгәы иаанагоит, абри иарбоу ашықәсқәа ирылагӡаны ари ахәышәтәырҭа ҭагылазаашьа бзианы ишахәҭоу иҟалоит ҳәа. Еиуеиԥшым ацәажәарақәагьы ыҟан, иаҭаху, иаҭахым Тҟәарчал ари аҩыза ахәышәтәырҭа ҳәа, ихымԥаданы иаҭахуп, абри аҭагылазаашьа еиҿкаатәуп, ари араион дуӡӡа иқәынхо ауаажәлар зегьы ара иадҵаалоит. Уи чмазаҩ иаҳа имаҷхазароуп, ҳәарада, аха уи адагьы ԥсыхәа амаӡам, ари аҩыза ахәышәтәырҭа ҳамазароуп араион аҩныҵҟа. Беслан Барцыц убасгьы дхалан ибеит Тҟәарчалтәи аӡеизгарҭа. Араҟагьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рыхәҭак хыркәшоуп, аха аӡеизгарҭақәа руак аҟны инагӡатәу аусқәа аҭахуп, уажәы уи злаҟарҵаша аԥара аужьтәуп ҿыцны. Иаарласны ахархәара ахьрыҭахоит Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳча ҿыц, уажәы аҵыхәтәантәи аусурақәа хдыркәшоит. Дара ирыцу ахарџьи ахәыҷбаҳча иҩнадыргыло аҩнымаҭәа аахәареи рзы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иоужьын 10 миллион мааҭ. К концу этого года, Аида Сергеевна, объект должен быть введён в эксплуатацию. Я не знаю, постарайтесь, чтобы первые утренники прошли в этом году. Что касается мебели, мы уже всё оплатили, мебель вся готова. По общестроительным делам и по отоплению все лимиты спущены. С нашей стороны все обещания, которые мы в предыдущее посещение садика, которые на себя брали, правительство выполнило. Мы все деньги отпустили. Тҟәарчалтәи аџьармыкьа хада ажәижьҭеи акыр ҵуеит. Араион анапхгара аиҳабыра ирыҳәеит ари аус аҟны ацхыраара рырҭарц. Абри ижәбо аџьармыкьа 2053 шықәса рзыҳәан иҟаҵан аҵыхәтәантәи акапиталтә ремонт. Даараӡа еилаҳан иҟан. Сынтәа аҳәынҭқарра аиҳабыра рыбзоурала нап аркхеит абри аџьармыкьа аргылара. Аргылара сҳәоит, избанзар, ишыжәбо еиԥш, ари наҟ шьаҭанкыла иқәгатәуп игылаз аргыларақәа рызегьы. Аргылара мҩаԥысуеит ареспубликатә биуџьет ахарџь ала. Ситуация с Ткварчальским рынком, можно сказать, что была критической, поскольку даже вопросы безопасности были актуальны, конструкции были устаревшими, ветхими, однако торговля на территории рынка велась, люди вынуждены были идти на этот рынок. Аида Сергеевна неоднократно обращалась за помощью и поддержкой. Вот прошлый наш приезд, мы определили, что крайне необходимо приступить к демонтажу старого рынка и возведению нового. Проект был соответствующий подготовлен, все сметные расчёты были определены, и на данном этапе началось финансирование проекта по возведению новых торговых рядов. Более 1000 квадратных метров будет под кровлей, это сотни торговых точек, это всё делается для удобства жителей близлежащих сёл, которые выносят свою сельхозпродукцию на Ткварчальский рынок. Работы проводятся силами госпредприятия «Ткварчалстрой». Существующие сроки — это конец первого квартала следующего года, но если позволят погодные условия, я думаю, что работы будут идти без остановок и промедления, поскольку Ткварчал очень нуждается в этом рынке. Вы видите, буквально с момента начала финансирования прошло не так много времени, но все демонтажные работы практически проведены. Сейчас будет вывоз мусора. Это будет первый этап. В дальнейшем мы предусматриваем ещё благоустройство этой территории. Это и покрытие, и многое другое, а также и вот входные элементы. То есть очень много работ мы планируем провести здесь, потому что этот рынок в какой-то степени даже символичен, когда город был в оккупации, вся жизнь Ткварчала была сосредоточена на этой точке. И возрождение этого рынка, просьба администрации Ткварчальского района была услышана, и мы обещали поддержать этот проект, и, как видите, сегодня его реализовываем. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны нап аркуп Тҟәарчали Бедиеи еимаздо амҩаду аиҭашьақәыргылара, иара убасгьы адгьыл ахьыҳәазо аҭыԥқәа рҿы аҭыӡқәа рыҟаҵара. Тҟәарчали Бедиеи еимаздо амҩаду аҟаҵараан аӡиас аӡыршьҭра рыԥсахыр акәхеит амҩа ҵнамыҵ 18-рц азы. Арҭ аусурақәа ирықәхарџьхоит 60 миллион мааҭ инарыцны. Ари ашықәс иалагӡаноуп аусқәа рымҩаԥгара ҳаналага, ари амҩа хада ихымԥадатәу иҟаҵатәу мҩан, избанзар араион, Тҟәарчал араион ақыҭақәеи Тҟәарчал ақалақьи реимадара азыҳәан аҭагылазаашьа цәгьан, амҩа аҭагылазаашьа жәбоит, ара адгьыл аҳәызарақәа рацәаны аҭыԥқәа аман, хәҭыԥк рҿы абри аҭыӡқәа рыҟаҵара абыс апроект иарбаны иҟаҳҵеит, избанзар, мамзар адгьыл аҳәызара иахҟьаны амҩа аҭагылазаашьа есышықәса ицәгьан, амҩасра азыҳәан аҭагылазаашьа цәгьан. Ишыжәбо еиԥш, уажәы раԥхьатәи етапны абри арӷәӷәарақәа, аҭыӡқәа рычаԥара ҳаҿуп, хәҭыԥк рҿы ҳалгахьеит, егьи аганахьала уажә ҳлеины иаҳбоит, уаантәи акатран ашьҭаҵара ҳалагахьеит, абри ашықәс иалагӡаны иарбоу аусқәа зегьы ҳахьӡоит. Иааиуа ашықәс азы амҩа ишеибаку ҳалгоит. Убри ҽазнык исҳәар сҭахуп инаҵшьны, еиуеиԥшым ацәажәарақәа ыҟан, абри амҩа хадоу, мамзар ареспубликатә амҩахь икылсуа амҩа хадоу ҳәа, убыс агәаанагара ҳамоуп зегьы, абри Тҟәарчал ақыҭақәеи Тҟәарчал ақалақьи реимадара азыҳәан ари ихымԥадатәу усуп. Егьи ишьҭырхуа зҵааракгьы, уигьы ҳәарас иаҭаху, иаҭахуп, аха иахьа ари амҩа ҳалгароуп, уаҵәтәи амш егьи зыӡбахә рҳәо амҩа уахьгьы аусура ҳалагоит. Аха ари ихадараны иаҳԥхьаӡоит, ҽазнык еиҭасҳәахьоит, абри Тҟәарчал ақалақь аҩныҵҟа иҟаҳҵо зегьы, ахәышәтәырҭоума, аџьармыкьоума, аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьоума, абри зегьы ақыҭақәеи ақалақьи еимадазароуп, еидҳәалазароуп. Қыҭақәак ари араицентр иадҵны даҽа қалақьк ахь рҽанадырҳәала, уи араион ишеибарку аҭагылазаашьа азыҳәаны иҽеихаӡом. Убри азоуп Аида Сергеи-иԥҳагьы лгәаанагара шыҟоу, ҳарагьы ҳгәаанагара убас иҟоуп, иахьа ҳазҿу аус иашоуп ҳәа. Амҩаду еиманадоит Бедиа анаҩс Агәы Бедиеи, Чхәарҭали, Ҵарчеи, Оқәыми, Тҟәарчал ақалақьи. Ари амҩа ихаҳҳауа ҿыц ауаҩ диизшәа, данилак ахшара димеигәырӷьо, абри ҳамҩа уажәы ажәлар реиҳабыра хазгыланы иаҳзыҟарҵаз, ари ныҳәа дуны иҳаԥхьаӡоит. Хәыҷгьы дугьы абри иалагеижьҭеи, абри иаҿуижьҭеи, зегьынтәарак аӡәы дмысӡакәа абри ҳбама ҳәа анцәа иҳәара иаҿуп. Убриаҟара еигәырӷьеит, убриаҟара аԥсҭазаара ҳазҿыцхеит ҳәа азырҳәаратәы убри аҩыза аманшәалара аҭаны абасала иаҳзыҟалеит ҳәа ирыԥхьаӡоит хәыҷгьы дугьы ҳқыҭа иқәынхо ауаа. Уаанӡа амҩа аҭагылазаашьа шԥаҟаз? Ааи, абааԥсы, исашәымҳәан. Ауаҩы даачмазаҩхар, абра 5 километрак ауп ирыбжьоу агород аҟынӡа. Дноугаанӡа амҩан дуцәыԥсуан. Убри аҩыза акаамеҭқәа шәызҭысыз, амҩақәа шәызлааз жәбазар акәхап. Уи иабаркуеи уажәы? Ԥыхьа иҟаз убар, уи ауаҩы даара иџьеишьаша усын. Абри аҩыза аҭагылазаашьа абас ахырҽҽахьа зырҽеиз, ҳаиҳабыра аԥхьа инаргылан, апрезидент иҩызцәа иларгылан, зегьынтәарак ҭабуп ҳәа иарҳәоит ҳқыҭа иқәынхо зегьынтәарак. Анцәа ҳазшаз иусқәа дызлаго, излаго, еивагыланы аус ируа, зегьынтәала маншәалахеит, ибзиахеит. Ҳаусура шԥацо, ибзиан ҳәа азырҳәаратәы Анцәа ду ҳазшаз дақәныҳәа Анцәа иҟаиҵааит. Тҟәарчалаа иахьа убасгьы ирырҭеит агәамқәызго автомашьына ҿыцқәа хԥа. Шьҭа 10 шықәса инареиҳауп Тҟәарчал ақалақь аҿы абас еиԥш иҟоу атехника ҳамамижьҭеи. Иҳамаз иара акызаҵәык амашьына, абри агәамсам ықәызго акызаҵәык аанханы иҳаман, иара уигьы ирлас-ырласны иԥҽуеит. Азыҳәаны ари иҳауз атехника даараӡа акырӡа иахәоит ҳақалақь ацқьараҿы, ахаҿра арԥшӡараҿы идуӡӡан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ари иазааԥсаз атәыла аиҳабыра. Ҩба ҳаман, аха акы бжьысхьан, абри ауп игылоу, абри акоуп иаанханы иааз. Ади иажәхьан амашьына. Ақәра ду аман, аҽакын убри, абри акала акәын аус шаҳуаз. Сабшагьы, амҽышагьы аусура иаҳуан, ҳахәылбыҽхагьы аусура ашьҭахьгьы ҳаангыланы. Иааидкылан иугозар, аргыларатәи аиҭашьақәыргыларатәи усурақәа рганахьала сынтәа Тҟәарчал иарбаз адҵақәа зегьы нагӡоуп уҳәар алшоит. Сынтәатәи ала Тҟәарчал араион аҿы, ақалақь аҿы иҟаҵоу аусқәа маҷӡам. Иазгәасҭар сҭахуп, аинвестпрограмма ҳәа ҳзышьҭоу аганахьала, ақалақь аҿы сынтәа ашықәс нҵәаанӡа, шьҭа усгьы егьнымхеит, ихыркәшахоит аӡеихшарҭатә ҭыԥ, иара убасгьы абри аӡы ахьынтә иҳауа, иара нахьхьи Ӷьаџьыр ахы, уаҟагьы аусқәа даараӡа ирацәаны имҩаԥгоуп, амҩа аҟаҵара убрахь иналаҵан, 10 километрак инарзынаԥшуа амҩа ҟаҵоуп. Иара убас, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа анапы аркын, макьана сызлацәажәо инвестпрограммоуп, аинвестпрограмма аганахьала Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара. Аусурақәа даараӡа ибзианы ицоит. ицоит, еилашуеит, уахгьы-ҽынгьы уҳәар ауеит аус руеит ҳәа. Иара убас абыржәы ҳахьыҟоу Тҟәарчали Агәыби еимаздо амҩаду, аригьы аинвестпрограммаҿы иарбоу усурақәоуп. Иазгәасҭар сҭахуп иара убасгьы иара ареспубликатә биуџьет ахарџьала иҟаҵоу аусқәа. Сынтәатәиала иҟаҵан ацҳа, ақалақьи аҳаблеи еимаздо. Уажәы аиҭашьақәыргылара иалагеит акыр шықәса ҳаззыԥшыз аџьармыкьа. Иара убасгьы ахыркәшарахь инеиуеит ахәыҷтәы баҳча, аиҭашьақәыргылара ахыркәшарахь инеиуеит. Иахьа уаҵәы рыла иааргараны иҟоуп ахәыҷқәа ахьышьҭало акаруаҭқәа, иара егьыс, нас, убри иацу амыругақәа рызегьы. Ақалақь аҩныҵҟа иара убас иҟаҵоуп амҩақәа, аӡымҩангагақәа. Абарҭ зегьы даараӡа ацхыраара ҳарҭеит ареспубликатә биуџьет аҟынтәи. Тҟәарчал рыхьӡала ҳаиҳабыра, аҳәынҭқарра ахадара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иаҳзыҟарҵо ахылаԥшра азы. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.